Eçé 2020 mazé tuñí hoiyó de híntu aiyé de hotá ya. E hítara 3000 mazé, decór mazé, Bangladecót uggúa, Thailand uggúa, Malaysia uggúa, Saudi Arab uggúa, nam tuwai diyé. E hétalla maincóttu ki óiye, mon háraf óiye, antóle zas zas óiye, tattú dula loi loi ar báñc loi loi neilto mon accíl, Rohingyar namor mazé. Hoilla loi loi are, dula loi loi, báñc loi loi, beggún zat, kessú kessú maincóttu neilto mon accíl, Rohingyar namot. Zettór mazé Amir Mutur mazé asé de nam tuwai diyé, baade híyantu mon háraf óiye, tara tiya hái no faribó de híyanolla, ekkán. 2020 mazé, 2021 mazé, zin Arkanor zobinor mazé manúic zimmadar gorí di feçail, zimma gorí gorí. Tóile honnúa di feçail hoilé, añárar hé mazé di feçail de honnúa hoilé Ustad, Ustad de asé, ki hoito, Hácim Hálek, Hálek Yasdi bano. Utar nam Hálek dil, Yasdi be duk fail de tolla, híbar nam mazé ibáre dil de, honnúa Hácimore. Buzó né? Hácimore, Hácim hoó dibo honnúa, Buhidongor Silgañça, Silgañça de asé giya farar, ki farar? Silgañça ariya. Sindongor Silgañça, Silgañça. Zibá uggúa, Hácim Kulla hoito beggúne, ar de asé, ibáre Hálek ó hoito, ar de asé Hácim ó hoito. Tá buzó né? Hítarare zimmadar gorí di feçai, ki goijjé tara? Héçe maincóttun, híyanot hítara gel de ucur modde asé sobut goittó. Ucur modde sobut goittó de híyanolla ki goijjé, tará de hátiyaror bol. Ucur modde sobut goittó de híyanolla, ucur modde hoó de ki, añára to hossá nai, hén dóile giya folaнаttún, giya lakani logo za hoiyó buli hoiyó. Ítara zaiyóre ki hoiyé, tuáñttú tiya 50 lak diya foribó. 50 lak diya foribó, híbattú 50 lak loi mon háraf óiye né ya? Ucur mor uore yó mon háraf óiye, hítarar uore yó, atiyar dul, atiyar dul hínor uore yó mon háraf óiye. Tóile motto fore zaiyóre ucur mor hoó de mui de dul loito no hom, ela ucur mottún ítarar uore mon háraf óiye, ira sa, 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 sa. Ek ekkana, ek ekkana hotá hon óiye dun honi farir, ek ekkana, ek ekkana mazé, e koum ibá de atiyar dul zodi dhai ibáre naforot gorí felaiyé, hítarar namore borbad di felaiyé, hodún hodún manúic hone, e Hácim tara. Buzó né? E Moloi Rofik uggúa zibá hora, aró summa ze Moloi Rofik uggúa zibá komandar asé, hítara ya. Hítara de age eçé accíl. Bole uggúa de u nara loi engiri baijjai fán goijjé de uá. Ami só uggúa baijjai de engiri uddúri félai nara loi baijjai fán goijjé de. E híine niyoliyare aró summa ze goliyare ibár namore ekkuare ki gorí felaiyé. Ekkuare nalar faní loiyare longar faní loi dúi felaiyé. Ar salikinor faní loi namori ri. Hétolla báiyain buzíbolla kucíc goijjó. Héttor mazé zin koumor loi giya goijjé, maiyafuaindór uddú kiyal goijjé, furan kena uddá goijjé, hítara logor mazé asé de hondilla, tuáñra, tuáñre, mone goró tuáñre zimmadar banaiyare di feçaiyé. Tuáñra folana uzzur mazé táiba. Eçé uccor more hoiyé. Te hé uzzur mazé di feçaiyé de héçe, hítara ki goijjé? Ducfonai hásil goijjé, hono ducfonai accíl age, babor dinna ducfonai hín, hín giya goijjé, ar maiyafuaindór kiyal goijjé, hín ziyót zai mazé zimmadar gorí komandar folaiyare maiyafuaindóre hámla goijjé. Ín de asé hítarar logor mazé no accíl, hítarar zati untú zette mazé híntun tarar giyattu bair gorí de de thaim, filottú bair gorí de de thaim mazé, héçe hítarattú hín leká asé bóle. Buzó né? Hon indila goillé indila sassi, indila goillé indila sassi. Toi hoduggún, hoduggún fuain eçé Malaysia giyé goi. Ítara Arkanottú zaibar somot Bangladecor mazé ki loi gil de? Bar uddúa no, bar uddúa no, uggúa bek loiyaré gil de. Toi ítara héçe ARSAr mazé ham goijjíl, ham goríyaré ende fotafot, ende ek bosóror bútore fotafot Malaysiar mazé kengóri aiccé. Kes tiañ di Malaysia kengóri aiccé. Héndilla hoókzon asé, nam ó zani, hoókzon asé. Hotá buzó né? Toi héndilla hóraf manúic, decór mazé hórafi goijjé, utattú 5 tiañ loito hoiyé de, taráttu há foribo fet asé. Ó gotá ocúr muk hoiyé, utattú tiañ 50,000 logói, 1 lak logói, añí hoiyúm, añí hoiyúm, añí hoiyúm, bade. Uba kúci de óiya. 50,000 hoiyé de, 5 lak loiyé, 5 lak hoiyé de, 50 lak loiyé tiañ. Héngori maincór, Arkanor maincór dil hóraf gorí felaiyé, bade héngori tui. Héto dhoilla, héto dhoilla, héngilla bad, dhoilla badilla goitte goitte añárar Uksur, Uksur umur ziba sobut goitte hoór, Uksur umur dol aci loi giyé goi. Ebbere Uksu iyanor fura Uksu diya ki ói giyé? ARSA hoó de iba sukor hál boni giyé goi, dilor ducmon boni giyé goi. Hotá buzó né? Hóraf maincé hórafi gorí, hodún hórafi goitté goillé né eçé, ar hodún bálai goitté goillé. Hórafi goijjé de ítara nalar faní loi, longar faní loi, útarar nam nicán foijjonto dúi félaiye. Etolla ehón manúice sobut goittó, ehón sobut no goré. Sobut no goillé incállah ítara Allah tarare sobut goré. Allah sobut goré de hísabe tara héçe tái faijjé, tará honó héndilla tái no fare. Malaysia giyé, Pakistan giyé, ARSA zimmadar ziín boinné híin. Malaysia aiccé, Pakistan giyé, Bangladecót giyé, Dubai giyé, zeçé zeçé Ruáingga ókkol asé, gom gom manúic asé, héçe héçe zaiyóre mocorat goijjíl. Mocorat gorí híinor mazé tóile Bekaruddin uddá sát diyé. Zedún Ruáingga lidar asé, beggúne sát diyé. Beggúne sát diyóre, beggúne gólogoi buli hoiyóre, Abu Ammar Amir sáb zibá Abu Ammar asé, híbar ziín bilding gór ókkol Saudi Arobor mazé accíl, ze Amir sábe mosídor mazé Allar fas zagar mazé sóori goijjé, imoti goijjé, imoti yían sári di, hítar don doulot híin loiyóre, híba óiye de Pakistanot, híbar bafma óiye de Bormat de, híba óiye de Pakistanot, fonná foijjé de Saudi Arobor mazé, dhoóñr óiye de Saudi Arobot. Gom gorí kiyal goijjó. Tarfore híndilla don doulot híbare Romzanor mazé hodún hodún thiañ diyé de, hédun thiañ híin loiyóre híbaye ki goijjé, don doulot zurail, gari gura, gór duar zurail, bilding gór ókkol zuraiyé. Zuraiyóre híin nilam di besi baade híbar foicá loi híbaye góille de. Baade Ruáingga ar híinottú hók no accíl né ki, híbar foicá loi híbaye góle de eçé, aññí yó diyum en hoiyóre hók no accíl né ki, accíl. Beggúne taik diyóre, zedún guruf asé, zedún lidar asé, beggúne taik diyóre mocora gorí híbare di feçáiye. Híbare di feçáiyére, hon tarikor lótiyóre Ruáinggar ar hodún goru sudar dhái asé, híine sir ói giyói de. Tuáñra mani Alikínolla buli hoó, thiañ tulé de ítarare. Tuáñra thiañ thutúle nodiyó. Eén hoiyé de hotá yíanor mazé Alikínor zimmadar Amir sábe 2013 góli thennín diyé, maincóre buz diyé, dawot diyé, 2016 mazé aiyóre ena maramari diyé de ítara. Yíantu 2-3 bosór ham íba goijjé de no ni. Tarfore 2018 ma 17 mazé ena maramari óiyore manúic bagi óiye de. Tarfore foóila de beggún sát accíl, thiañ hái no faribó hoiyóre arga beggún sir ói giyói. Híbaye thiañ dito hoiyé, haré thiañ dito hoiyé de. Híbaye thiañ nodito hoiyé de uitaré. Ze tará muiloi sáf asé, ze tará nam besi besi zindigi bórolla besi accíl, ítararé zehón thiañ nodito hoiyé, tunomma ki goijjé de hoóre né? E Amir sáb hóraf ói giyé de, Abu Ammar Alikín hóraf ói giyé de re. Amir sáb, Alikínor zimmadar, ARSAr zimmadar hóraf ói giyé. Zimmadar kiyólla hóraf ói giyé de, thiañ ítarar fokoçor mazé, feçor mazé gólibo de, 75 bosór góille de, thiañ íba. Mani eto bosór larái goijjíl de, ar suye, goru suri larái goijjé de no ni? 75 bosór goijjé de no ni larái, ítara Bormar mazé, Arkanor mazé góliyoré. Tarfore góli baade hítara no maitto buli yó de, ode Arkanor mazé ítara giya ki, arekkán hotá, hotá taiyar gori. 2012 mazé ami Abu Ammar accíl né ki? Engori haçahaçi diyé de, engori maijjé de, manúic sangor maá furai diyé de, yían ekká hoi aiccó na hone giyé? 2012 mazé Amir sáb Abu Ammar accíl né ki? 2013 mazé na, 2016 mazé na ítara boni aiccé, 2013 lóti boni, 16 mazé na boni aiccé de ítara, 17t. Tóile aiccé ítara e duróttu. Yar agottú mani Amir sáb hóraf ói giyé de, ítar don doulolla, Amir sábor don doulolla, yóre ziín besi kini góli yóre, héçe kurbani dibolla giyé, íbar hók no to, Ruáingga beggúnor hók to. Tuáñr zer hók, íbaró hók, moró hók. Há, Arkanor mazé jahad goríbolla, thiañ foicá modot goríbolla, beggúnor hók. Tóile arekkán hotá yíanor mazé kiyólla Amir sábore thiañ mani hóraf banaiyé, bekar dine tará thiañ hái no fare de etolla, ítarar hotá mutabek no sole de etolla. Hóde duwá sairgúa maincé de fisóttu zaiyóre ki hoiyé de, duwá sairgúa maincé ki gorédde hóde. Há, ki goijjíl de eén hoódde. Uán hoi faribá, honnán hoi faribá, rifuzi boinné, rifuzi maramari diyé, ítarar oi zimma ín no accíl né ki eén hoi faribá. Taráre hoiyé né ki maincóre, manúic beggúnoré Afganistánor mazé 15-16 fathi accíl, mesal. Laci fathi accíl de tinnúa. Fathi beci accíl, beggún zori zaite zaite tinnúa fathi accíl. Tinnúa miliyóre bidu baiya giyaré loraiyé. Allar hukum accíl, ítara 20 bosór lorai goríyoré Afganistánottu ítararé duñraiyé. Tóile munafek héçe accíl. Yíaiyó añára Ruáingar bútore yó hodún munafek bonir diri óde óde. Aijja ikká hodún gorér, aijja ikká hodún gorér, beggúne gorér. Kiyólla gorér de hoór né? Nizor fet zehón basai no farer, hodún hoódde ki ARSA hóraf, ARSA hóraf. Accá, ARSA hóraf, ARSA hóraf de uán turi, manúic kiyólla nelai diyé hoódde re. 2012 mazé manúic háittil de yá ARSA hóraf de né, yá ARSA accíl de né ki? Yá RSO ena accíl, RNO ena accíl, Islami Mahaz ena accíl. Tará ká kaba di no fare? Hotá zendila mone hoó, endila galottú hodún ainno kiyóre giya gorór na niyan, nize zodi no dile nize nize mari táko. Nize zodi musaada gorí no faile, tuáñre cóktiye no de, óile Allar hókum nai diri, tuáñttú dibolla, tuñí nize mari táko. Ar zone de ditare dabba no diyo na bái, ain tuáñra, añára tuáñra. Yián de gom ham no. Tará hítara mori zargói de, héçe edún manúic mori zargói de, añára thiañ ké di no farir. Misal, añárattú zodi rotonor fikir táile, añárattú zodi nizor nai hára decór rotonor fikir táile, añára ká modot gorí no farir taráre? Tará héçe mura bútore roiyé keéngorí? Tiker keéngorí? Añára zuha zukka gorí di no farir. Añára ki di faijjí taráre? Zu tarár gile taráttu tiya foredde né? No. Añárattú taráre gorí diya foredde, añára ki gorí di faijjí?